Bae benu manekat anbi manekan Usif Yesus. Toit syukur neu Uisneno natuin in manekan hit taeuk ma tatef anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YKB GKI TV. Henati atnen an Uisneno le mabeti anbi sulat renungan Wasiat. In nakan nak, Smanan Knino anton taku hit moni. Mabeti anbi sulat nakona Paulus neu to knino anbi Roma, naka 8 ela 1 talantia 11. Ma lasi le anfani on an topus neu kit mabeti anbi Rom naka 8 ela 11. Le in hanan nak, natuin Uisneno in Smanan Knino es nafe neu Usif Yesus nako atoni amates, anmoin anbi kit ma namonib kit amsa nako amates. Bae benu manekat anbi manekan Usif Yesus. Atoni na uab ai namolok nak, mansian le nane asanat. Uab ai molok le i etum naton kit nak hit mansian monit bi sanat. Lasi i anfani on lasi mnauba mese neu hit alakit fani on ana-ana Uisneno. Hit mansian lekat monit bi sanat, hit monit bi futus. Ma sutais mafena hit atloi bi hit baut ai bi hit benak. Futus ma sutais natuin sanat nek hit monit bi olet ma nekas unu. Na Paulus nak, mansian le anmoin ma anmof anbi sanat, in naneuk pina ma athoes nako Ama Usif Neno. Sanat in mneken es le lasi maten. Hit malin, natuin Usif Yesus ansoinan kit nako maten. Usif Yesus ansoinan kit nako sutais mafena natuin sanat. Ma Usif Neno nafetin kit nako in plenat sin. Natuin Usif Yesus natulu in monin ma ansutainan hit monik nako sanat in futus. Hit ka tfani fa ate-ate asanat, mes hit fain on ana-ana Uisneno. Hit amsa so tanat hit monik neu hit Usi, henati in es anfani on atukus. Ma Smanan Knino es naton kit lanan alekot, henati hit atnao tatuin. Smanan Knino es nafeun hit monik, henati hit atmoin natuin Uisneno in lomit. An Knino antu mantia neu kit on le i. Ma kais atnikan henati at-like ma at-subscribe, henati atbo ma atbati neu hit bae ma hit benu sin. Tetus ma atheneno nokan kit nako tabu i talantia nabalbal. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.